Question. Indian Army a jao ding phal ahi dem? India a um Juda mi, Judaism bol ho, Bnei Menashe ho, sepai ho lah a, apang soso jaovin, hiche halakha dungjui chana, chule Torah dungjui dan dungjui chana, phal ham, phal lou ham ti pa chu ve utin. Amasapen tah a mi khat chun, aji le acha vah dinga, vahna dinga, Torah khat sepai panga kati ding ahi, ati ahi, ale Torah a direct a Deuteronomy 24, bung 24 chang 5 a pi kisem te, ale mi khat in ji ding akilah teng le army a jao lou ding, ti chu sepai pang lou ding, chule kum, hiche toh kisai kiti khat abol lou ding, kum khat sung sese a insunga kitup, a insung kivettupna ding, chule aji kipasahna dinga, hiti kum khat sung sese sepai a pang lou ding ahi, ti chu sun pi sei nam ti ale. Ti chu sepai a pana hi ale mitzvah dinga bou pang ding, a intention chu sum lon ding hita lou chu. Intention sum lon ding hita lou, aji nei a pana kum khat sung sese hoitah in, in chen kisemsat ding jou teng tah le sepai a pan le pang thei intin. Hiche halakha, hiche hi halakha hi hoiya kona hung kila ham ti ale Rambam a jong, Sefer HaMitzvot a positive mitzvot 214, negative mitzvot 311, Sefer HaChinuch 581:1, Talmud a jong Masechet Sotah 438. Sepai kiti hi sum muna dinga hi kibol ahipoi. Jong hita chu first. Anina chu mihem khat in, mihem khat chu sepai a pan dinga hi ale, ahinkho achan thei dinmun keu hilouvin, Shabbat tamtah ahin palkeh thei dinmun gei a um ahi chu, Israel gam a toh, India gam a toh, kikhetna ho hung hi ta chu. Talmud Berachot 3a toh 8b a kisei dungjuia, ama le ama kisukhan thei a kona kivendoh ngai in ahi. Mi khat chun, ahinkho, ama le ama hinkho danger a koi ding phal hung hilou chu, iti ding tah le phal hung dem ti chun vet ding hitin. Deuteronomy 4:9 a kisei bang, kisei ma bangin, chingthei in lang, na lhagao kiventup in. Shulchan Aruch Choshen Mishpat 424, 427, chapter 427, halakha 9 a ti, a kisei dungjuiyin, mihem in ahinkho achan thei ding dinmun a aum a kiven phat lou ahile, amo kipoh ding ahi kiti. Rabbi David Hoffman in alekhabu Melamed Lehoil, Orach Chaim 42 a asut danin, Beit Yosef in Tur Orach Chaim 248 a kona asei chu aladoh a, army gajao ding kiti hin, hinkho chan thei dinmun anei in, hichea kona Shabbat apalkeh ho thei, Shabbat ho apalkeh thei ahi. Hinla army a pat a mi hinkho ahuhdoh a ipi ham tampi tah ahin bol a, kona chu mitzvah abol chu. Ijeh inem itile, hiche hi Leviticus 19:16 a ipi kisei em itile, nasopipa thisan kisona chunga thipbeh chan ding ahin kiti chu. Hijeh chun Shabbat ni jeng jongle, pikuach nefesh, nasopi khat, Jews khat, nahuhdoh ding dinmun hi ale, hoitah a, Shabbat chu napalkeh a nabol thei chu. Chuti teng tah le, tua kisei banga chu nasopipa thisan kisona chunga thipbeh chan ding ahi kiti banga chu, nasopi khat chu, Jews khat chu mi natha ding dinmun hi ale, nangin nagapanpi teitei hung ngai chu. Hinla tua hi, hichu Israel Army dinmun hung hita chu. Indian Army dinmun hung hi teng tah le, Indian Army a India sunga kol ho nahuhdoh ding hita. Kol ho nahuhdoh dinga imacha obligation umlou pi, kol ho huhdoh dinga ihinkho chan thei jong hilou, Shabbat palkeh thei jong hilou. Hijeh chun tua chu army a igajao a, Shabbat palkeh uva ipi ham ibol a hi ale, amasapen a ipi, amasapen a ipi hung kipalkeh dem, Shabbat kipalkeh, Shabbat ni palkeh chu khat, Torah sunga Parashat Ki Tisa, Mechalelei hamot yumat, Shabbat palkeh keh chu thina chunga thina to ding ahi ti chu. Zohar a sei mel se di se nin. Shabbat ni a palkeh ho hi atonsot na dinga, a itia amangthah paipai diu ahitai, mei a itia ela, Jesu toh Titus kiti ho, mi phalou, mi tampi tahtah chonsetna puilut ho, amaho sese, kigonna muna atonsot na dinga kigou ding ahitai kiti chu, asat dan jong maimai hilou chu. Khat nina chu, ahinkho danger a koi chu, ahinkho danger a koi chu na jong hung kigot ding. Aji acha dalhah, aji acha kipasah ding kiti mitzvah asan asan chu. Jong chu adalhah, insunga shalom bayit mitzvah jouse kichai. Hichung chon a jong Torah sim talou ding, Torah sim lou chung chon a milim semthu hol hol, India a ikhat hol a, milim semthu hol hol a pang ding hinalai. Hichung chon a jong aliyah ahin chan ding, aliyah mitzvah, aliyah alet dan dan hi ahin chan ding, hiche seh seh chu hilou a, Messiah jong hung nai mama jing hitan. Messiah hung ding kon ting tah le sei sei jing chu ipi ham itile Gentile ho in chung uva tha ahin nei diu, Gentile ho in ahin bolchah teitei diu hung hi chu ting tah le ama in ahinkho hoitah a chan ding, Torah la sim talou, imacha la sim talou. Talmud Masechet Sotah 49b a ipi ti kisei em itile, acha khang kichaina teng tah le, vannoi leiset in eiho ahin do diu teng tah le chun, koimacha danga kingap thei um talou diu, Hashem tilouva chunga um Pathen tilou kingap diu um talou diu ahi ti banga chu, hiche ma banga chu eihon jong kingapna ding mong mong hung umlou ding ahitan. Hijeh a Torah jong isim lou, Pathen chunga kingap ding dan jong ihet talou, imacha bol lou, tefillin kivei lou, Achom, acho ga koi to te Shabbat ni jong kipal keh ta, hoi, imacha Pathen toh kisaina mong mong kinei talou. I tahsan seh seh na jo thei lou, tahsan na kisai thei lou, tahsan na kisai ding kiti hi Christian ho sei hin tin, eiho dan dungjuia thi thei mong mong lou, tahsan na kisai thei lou, natoh jong ngai chu. Hia chu, Hashem kin natoh ding pa chu ibol diu dol hi, ahi chu ibol talou va hi a le. Sum muna ding iti pa chu, sum muna diu pa chu achi lou ding kiu seh hilouvin. Hinkho jong chan diu, lhagao jong chan diu, halakha dungjuia, adih lou dan, aphat lou dan ti pa chu hin tin. Apha, hoi, thil hoi lou hi ti pa chu hin het thei diu vang kisei ahi, ele halakha in aphal mong mong poi. Hiche hi kisei hi ahi e ti a, nagel kha bang uva ahi a le, Rabbi Yosef Zachi chule Rabbi len akidong jousen ipi asei uvem ti a le lungset tah in Indian Army kiti a join hih uvin, hinkho lung keiya gentheina thoh diu ahi ti ahi. Hia chu lungset tah in thu kisei hi ngai utin, Pathen kin bol nom mong mong hiuva, Pathen dinga kitah mong mong hiuva ahi a le. Lampi dang sum hona thei lampi dang jong um nai, Pathen in vannoi leiset a ve mong mong le chun hinkho a hi koimacha sa tah tah, ipi tah tah Talmud dih din pi sang khet hilou Midrash a chun Talmud a kona la da. Ipi ti asei em ti a le, deer ham khat chu, sakhi ham khat chu, bel asep pet namu am ahilou a le. Gancha ho chun na atoh pet sum lo pet namu am, vannoi leiset a Hashem mo jouse ahuhhing a, ta pon kei a, ani adi opi so kei uva hi a le nang ibol a nakikap lel ham. Mihem hi a le sepai seh seh cham vannoi leiset a natoh. Natoh dang um thei chu la, sepai pang nom tah tah ni leu, sel thun ting, sel thun jou ting tah leu. Sepai a idut uva, i sopi te ho, i ven phat uva ja pha jou lou ham. Ni chung chun a jong henge convert ti tau te. Kol ham khat nahi a, ahilou a le Meitei ham khat nahi a. Judaism ahin jop uva kona chu. Amaho dinga sopi te ho um chu la, amaho sopi aven ngai lou tia question um thei chu. Hilou pi chu um thei lou pi chu. Amaspen ta Torah hi Israel te dinga kisun chu. Hia chu, hichu chu amaho mitzvah hilou pi chu. Khatna, anina a, convert hi a le Israel chate chu mi khat chun, ger ti dan chu, Merei Menashe na hi talou pi chu. Nam dang a kona hung lut ahi a le, ahung lut nikho a pat a, inko sopi u le nao anei talou ahi ti hi chu. Ama inko sopi u le nao chu Israel chate bou ahung hi e ti hi chu. Hia chu Israel chate bou ahung hi tah jeh a chu Israel chate ven ding chung, ven dinga bou mitzvah ahin nei hin tin. Hia chun imacha base um pon hiche a Indian Army a ga join thei ding, ga join, ga jopna thei ding army base um pon. Natoh ding mong mong anei lou ti jong hithei pon, adeh deh a eiho langa hi thinglhang lang jep ma um ngen chang. Tabang akihi ni a chun natoh ding thinglhang natoh jong nom ta, hoi ta itoh phot a hi a le tamtah tah mun thei khap set hi a. Hashem koma ikinep phot a hi a le lampi hung um teitei ji hin tin jeh a chun. Lungset tah in Indian Army a lut ding tia kigong jouse chun kipat utin dalhau tin. Hashem ipi ti le aliyah kabol lou a, iti le Hashem kin bolna joh kasan diu ham ti pa joh chu. Kingaito tiu te le. Kei pa.